Oke teman-teman, saatnya mencari mainan. Kita lihat teman-teman. Wow, mobil sudah siap untuk mengangkut mainan teman-teman. Oke Pak Sopir, let's go. Wow, stop Pak Sopir. Kita lihat teman-teman, ada mainan apa saja di sini teman-teman. Wah, dijauh. Ternyata ada mobil silinder teman-teman. Wah, untuk membuat jalan aspal teman-teman. Kita angkut. Selanjutnya, wow, ada mobil kontainer teman-teman. Wah, kita lihat terjebak air teman-teman. Wah, kasihan sekali. Pengangkut mobil racing. Kita angkut di sini ya teman-teman. Wah, mantap. Wow, terjatuh. Selanjutnya, wow, ada mobil molen. Wah, didau. Mantul sekali teman-teman. Wah, keren. Kita angkut di sini ya teman-teman. Wah, keren. Selanjutnya, wow, ada pesawat. Oh, pesawat terbang teman-teman. Wadidaw, mantul sekali teman-teman. Kita angkut. Wah, keren, mantul. Selanjutnya lagi, wah, mobil damkar teman-teman, pemadam kebakaran. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Kita angkut di sini ya. Wow, selanjutnya ada eskavator teman-teman. Kita angkut di sini ya teman-teman, bersama mobil damkar. Wadidaw, keren. Selanjutnya, wow, ada mobil tangki teman-teman, mengangkut bahan bakar. Wah, besar sekali banyak teman-teman. Kita angkut di sini ya teman-teman. Wah, besar sekali mananya teman-teman. Selanjutnya, masih ada mobil bulldozer. Wadidaw, keren teman-teman. Kita angkut di sini ya teman-teman. Wah, mantul. Selanjutnya, mobil ambulan donor darah. Wah, mantap. Kita angkut. Selanjutnya teman-teman, wow, ada bajai. Wah, kendaraan roda 3 teman-teman. Kita angkut di sini ya teman-teman. Wah, mantap. Selanjutnya, wow, ada mobil box pengangkut hewan teman-teman. Kita lihat, wah, ada kuda nil. Terbuka rupanya pintunya teman-teman. Wah, kita angkut ya teman-teman. Mantul. Wow, terjatuh teman-teman. Kita perbaiki dulu teman-teman. Oke, mantap. Oke teman-teman, sepertinya mainan di sini sudah terangkut semua. Saatnya mencari mainan lagi. Oke Pak Sopir, let's go. lagi
teman-teman di sini teman-teman. Wadidaw, keren sekali mainannya teman-teman. Kita lihat ada mainan apa saja di sini. Wah, yang pertama teman-teman kita lihat. Wadidaw, sepertinya ada kereta. Wah, mantul. Kita angkut di sini teman-teman. Selanjutnya lagi. Wow, ada gajah teman-teman. Wah, besar sekali gajahnya. Kita angkut. Selanjutnya Gustayo. Wah, keren sekali teman-teman. Kita angkut di sini ya. Wah, keren-keren. Selanjutnya, wah, ada truk molen teman-teman, truk molen mini. Kita angkut di sini ya. Wah, mantap mantap. Selanjutnya, wow, ada mobil polisi. Wah, bisa berjalan teman-teman. Mantap. Kita angkut di sini ya teman-teman. Wah, keren. Selanjutnya, wow, mobil balap teman-teman. Mobil balap gunung. Wah, keren sekali. Berwarna orange. Kita angkut. Selanjutnya lagi teman-teman. Wow, ada eskavator beko mini. Wah, mantap. Kita angkut di sini ya teman-teman. Ah, keren. Selanjutnya lagi. Wow, ada binatang buas teman-teman. Wah, sepertinya ada binatang singa teman-teman. Wah, seram sekali. Kita angkut. Dan yang terakhir, wah, ada truk JNT berwarna merah. Kita angkut teman-teman. Wow, mantap. Kita lihat teman-teman, mainannya sudah full semua di atas mobil truknya teman-teman. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Saatnya melanjutkan perjalanan kembali. Oke Pak Supir, bersiap, let's go.